Назыгары тартымды болғын келеме? Бар жоғы бір ай ішінде сүйікті адамыңның құшағындағы бақытқа бөлендің келеме? Ол үшін жүздеген кітаптақтарып уақыт өткізудің қажеті жоқ. Одан да ыңғайланып отыр да, Әйел бақыты онлайн тренингінің бейне сабақтарын қара. Мен жоба жүргізушісі Эльмира Жоламанова. Әйел нәзіктігінің барлық құпиясы жайында айтып берем. Қосылу үшін жұлдызша 930 тор нөмірін теріңіз. Бұл Кейсел және актив абоненттер үшін. Ал Билайн, Теле 2 және Алтел жұлдызша 940 тор сандарын теру керек.